Zormo thík asé né, uçá Saifullah Arkani? Há? Toré zodi nagorik dito buli, tor hók toré dito buli, aijja edún jenosaidor cíkar no bointo fura Rohingya. Tui ki hoóiyoré zasé? Tottú ki hoói fet furani aiyér dé? Aung San Suu Kyi ye toré hók dibo, héen hoiyóre muúmikká íba ziti faillé, toré hók dibo buli hoiyóre tui oñl tulódde né ki, perecani zahér goródde? Ói batfaror fua batfar. Tor zormo thík asé né, uçá Saifullah Arkani? Há? Toré zodi nagorik dito buli, tor hók toré dito buli, aijja edún jenosaidor cíkar no bointo fura Rohingya. Héndilla ICC modé zaiyóre, ICJ modé zaiyóre misá hotá no hoito. Ó begairotor fua begairot, tor gairot hoçé giyé, tor bafdadar gairot hoçé giyé? Há? Malaysiattú zaiyóre zasé héçe zai bátor horhora bátor dola uggúa dóri faijjós mottor uçá, tui uçá sailla besa foóra felodde, tetoi besa foóra felodde uçá. Naton zar górot naton za. Tor bái areggúa zibá Ayaskor sóñço, yá munafek aiyá híte tor fúañti fúañti yá uggúa munafek bonera. Buijjó né? Cér furailé tansú maribó sais. Zatiye toré kóma no goríbo. Bangladecór kempor modé asé dé Ruáingga ókkole toré kóma no goríbo sais tui. Buijjó né? Toré dui ekbar héndilla zasé, maf goijjé dé asé. Akéri mafor modé tolla honó maf no táibo akéri thaimor uore. Buijjó né? Tor baf thóin kinná uairá tuiye oñl tuillór moto tuiye eçé oñl tulódde. Ó zati ókkol, Ruáingga zati ókkol, Saiful Arkani íte ki Bormar hókumotor mein dalal náki Ruáinggar fuzzi íte? Íte ki thóin kinná dalal óine náki noó, onora yiánor modé ezabit goró. Ontú thóin kinná ye oñl tuillé mottor. E Saiful Arkani oñl tulíyoré Yommanot asé dui sair fañs zon manúic loiyóre dahár. Ó Ruáingga zati, imandar zati, Arkanor bácinda ókkol, onora iínoré zasé amol goró, sóke dekó. Iínoré alem ulama ókkolor córiyot mozin zendilla cásti goríbar, zendilla cáza do. E Saiful Arkani itaré yá, buiggar góror buigga itaré, gai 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 goré de itaré yá. Suddirgga suddir lanotullah ókkol hoçiyar. Mor báiyain ókkol, mui abar ahóban goromor. Onora mor e kilíppun zasé, mor Ruáingga zati ziín Bangladecór kempot asé, itarar uddecce zasé kilíp ín mottú hoó foredde mor báiyain ókkol. Bangladecór kempor modé héndilla sistar, bradar, estudent ókkol, dami dami hásti ókkol asé. Itara oñlín tulí faittó, tara oñlín nokiyá tuler. Tarár maa bóinaindóre rep goijjé de ín foórai no faredde étolla. Suu Kyi ye zasé jenosaid goráiye de ín foórai no faredde étolla. Suu Kyi r biruddé zasé ki na hoó, zahér gorédde. Ó Bangladecór kempor estudent, Bangladecór kempor zasé yut bradar ókkol, Bangladecór kempor alem ulama cómaz ókkol, onora itaré bisaror altair modé ano, Saiful Arkaniré. Ite fura Ruáingga zatir ijjotoré dóngco goríbo. Ite uggúa zasé dhoóñr uggúa kempor modé zasé bodda zasé munafek bonedde e Saifullah itiya. Oboido góror oboido cóntan óiye de Saifullah ite. Hétolla hoité mor báiyain ókkol, onora itaré córiyot mozin, alem ulama ókkolor córiyot mozin, itaré zendilla cásti diya foré endilla cásti goró. Noóile itar dóilla uggúa beiman boóut uçíbolla saibó, ite rasta failé aró noiya beiman uçíbolla zasé kucíc goríbo. Hétolla hoité mor báiyain ókkol, Bangladecór kempor modé zará asó, onoráre bicí bálobaci. Onorár rait din 24 gónta onorár yadgiri gorí de héçe bútottu. Ducmone ducmonai goillé dahá di de héçe bútottu. Onoráre ahóban gorír, íinottú zasé basiyoré táiba. E Saibul Arkani ite 200 tiya dile rui de, ar 200 tiya dile hári de. Ite óilde héttor batparar góror batpar. Acá gorír mor Ruáingga zati ól buzí faijjó buli acá gorí mor. Hotá mote za, hotá gorom gorí hoó giyé, hotá mote búl óile zasé onorá kómar drishtike saiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya onorá aró só. Híndilla zibá niki Borma zalem hókumotor terrorist gobormentor dalal zibá, e Tongi naiye 200 tiyar dóro, 300 tiyar dóro diyóre zasé, Bangladecóttu feçai uçaiyóre zasé, 500 zon manúic milaiya. Héçe bútore zasé Bangladecór kempor modde ar uggúa munafek uiththé. Ar uggúa munafek zibá niki uiththé Saiful Arkani midiyar. Ibá óilde zasé Tonginnar dalal, ibá óilde Daktor Wakaruddinor dalal, ibá óilde zibá niki midiyar dairektor zasé Ansari asé. E Ansarir dalal. Ar zibá niki Arkan Taimor zasé dairektor Jiafor Arkani, e ibár zasé dalal óilde honnúa Bangladecór kempor modde cóñço boro no, bodda dalal uiththé de ibá óilde Saiful Arkani. Aijja hítare 5000 diye né 2000 tiya diye hon óibo, héñte duwá sairgúa manúic dola goríyoré 1400 tiya dóra diyoré zasé, tinnúa tinnúa oñl tuli diya bad di, oñl tuli de bóle. Ói beça gadar fua gada, natanzar góre natanza uçá Saiful Arkani. Tinnúa oñl tulonor maáni tui zanos né beça? Eé? Oñl de tula foittó bóli, ar beggúnottú tula foittó. Tui sairgúa manúic thiya goráiyore oñl tulodde, tor maáre zasé óre Aung San Suu Kyi, tor maáre góla felaiyé bóli tottú fet furedde. Ói zalemor fua zalem. Eé? Tui ki hoiyore oñl tuliyore dahódde eçé? Tor maar nekók kúlore zasé cóhid gorí felaiyé de, Arkanor zobinor modde tor bóinaindóre rep gorí fura felaiyé de. Tui Ruáingga zati honnán ni, tui keén Ruáingga uçá, e bácar fua báca. Tui Bangladecór kempor modde, 17,000 kempor modde zormo loiyé de. Héen Ruáingga boinna doura tui. Eé? Tui ki hoódde, tui ki buzódde duniyar muúntu? Tui fúat gorí mati zanos né uçá? Eé, tui aijja zasé koumor muúntu aiyére tinnúa oñl tuli diyóre zasé, dahódde tui uggúa mone mone tháijjós de, Bormaye zasé tor uggúa president banaibó bóli mone goijjós né ki uçá? Ei, batpar, Sitangor fua Sitang. Sobdan huciyar, toré yar age yó beca beci hoó giyé de asé, Saiful Arkani. Toré yar age yó hoó giyé de asé. Tui sabdan ói zagói, sabdan ói zagói. Buijjós né? Na no zanos Ingilic, na no zanos Bormis, na no zanos Bangla, na no zanos Ruáingga. Tui Ruáingga no, tui Bangali. Tui óra zóra Bangali hodún asé de héndilla Bangali óiyos de tui. Orijinal Bangali no tui. Buijjós né? Tui óilde bodda razakaror fodac, Saiful Arkani. Tui ki hoiyóre maincóre bula mutki maródde beça, ei? Tor maar nekóttu 5000 tiañ loiyós mottor tui zasé aijja tor maalla bóliyóre, nafaikka sudanilla bóliyóre zasé, tui zasé oñl tuliyóre dahódde aññí, mani perecani óiye aññí. Híbare gala felaiyé de híyanor modde. Tui ofokkó gor, aññí toré social midiyar muúntu tolla bidiyór sáñte hotá hoiyúm de, toré ende mukósto hotá hoibar añáttu giyan nái. Buijjós? Taháke tor maar nek ókkol ziínottú thiañ ókkol loiloré tui iín gorór. Tor baf Tónkinna. Tor maa zibá niki Aung San Suu Kyi asé. Óne, iíne deké fán. Sorasori aññí bidiyó more tolla hotá hoiyúm aññí.